Okurugiirira ahari nyina w'omwana ogu Katusiime Sarafina kandi omazire okwezi kumwe ah'eirwariro eri arikutunga obujanjabi yatugambira oku omwana we ayibirwe ishe. Arikuza kwihamu omwana ogu mbiringire omu kinaabiro, ku mbiringire omu kinaabiro nashanga omwana atariho kwonka ndikuza kuza omu kinaabiro mbaire namutsiga aheeru namureeba ahu ari then omu kinaabiro omu hanshangiremu omukazi yangira ati bararira ahansi yaitu yagira ngu nayenda kusituraho omwana akamutwara ngu ahabw'okuba iwe takikora ki takikwenda. Ogu naagira ngu ishe w'omwana ogu akashohora arikumucuucuuza atyo nikwo kutoorerayo. Ebi mbaire niinyenda kukora nyetebeekanisa nka buriijo, ziba shaaha ibiri, ziba shaaha ishatu, ngambira abantu nti kwonka omwana ogu ka atakwija kwonka we takurira ngu aa ngu omwana yaatwarwa ishe nti bishi yaatoora baanyoreka ahu yaatoora. Hati ntambura omu hoodi yoona ndonda, nza omu y'abaana, nza omu y'oruguru hoona nshanga atakozire ki, atariho. Nayongyera agira ngu omushaija ogu atwire atakumuha buyambi okumara obwire bwona obu amazire ah'eirwariro eri. Nteire esimu ye nashanga etariho, etariho. Namanya ntarikumutwara nk'oku omukazi yangambira, naaba akigyendereire. Bwanyima y'omukazi ogu kwirukangira aha pooriisi kutunga obuhwezi, pooriisi yambarwa erikuhwerwa ab'ebyokwerinda ab'eirwariro rya Referral baimukiiremu nikwo kutandika okuhiiga omushaija ogu okuhitsya obu bamukwata ahu abaire ari omu rukanya rye Rusanga. Omu kugamba na Owen, nyakuteekateekwaho kwiba omwana ogu, naagira ngu yaaba atiibire mwana kureka yaaba naamuhunza nyina, atwire naamugira ngu tarikwija kumuha. Omwana bangye mbwenu mwibire ku mbe ntwire omwana owangye kuza kumuhorera omuka owangye ahabw'enshonga y'omukazi okwenda kumutwara owaabo kandi nyowe mbe ntakukyenda. Mubaire mwine obutaikirizana? Obutaikirizana kabaire karimu kakye kakye ahakuba bubaire burimu ahakuba akaruga owaitu ira ayangaine n'ab'owaitu. Omugambirizi w'eirwariro eri Harrison Kagure yaahamya amakuru aga. N'obu ngu nkwiruka aha mwana owangye n'obu kuba okwezi kwona buri. Omushaija nikwo kugizaho tukamubiihabiiha then tukakwatanisa na pooriisi tukazayo tukamurikavaringa twabashanga Kanyaryeru kandi omwana yaija amuzingire omu byenda ebi yabaire atwire kandi ebyenda byaba byasisire kubi. Arikutandika kuhandiikira emboozi egi, twasiga nyakuteekateekwaho yaatwarwa omu kaduukuru ka pooriisi kandi omwana ogu yaagarurwa ah'eirwariro kusheberwa. Gashakwa Susan Chelsea.